Un momento di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Un mehinta sumamente bendishoná mi kier a deseá boso kada un awe mehinta. Nos teksto di meditashon di awe mehinta mi a sak'é for di Romanonan kapítulo ocho, versíkulo 37. I e ta bisa, Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Ku tempu mi a bin realisá ku mi pehor enemigu ta mi debilidatnan, i esei a pone ku un dia mi a lanta i mi a deklará ku mi ta un triunfador. Pensa awe mi ruman ku bo a nanse pa ta un triunfador. Triunfo no ta nifiká semper alkansá bo meta sin enkontrá ku prueba riba kaminda. E ta nifiká nunka desanimá. Pa ta un triunfador, bo mester pasa momentunan difísil den bida, pa bo por krese spiritualmente i pa bo por risibí bendishonnan nobo den bo bida. Apesar ku bo ta sinti gana di yora, lucha, mi ruman. Apesar ku bo ta pober, mi kier bisa bo awe mehinta ku Dios tin mester di e rikesa di bo kurason i bo humildat. Un triunfadó ta esun ku por enfrentá kada prueba ku Dios den su bida. Triunfo ta un bendishon, mi ruman. Kaminda ku bo ta konkistá Dios ku nunka bo ta desanimá, pero ku semper bo ta keda perseverá. Un triunfador no tin miedu di nèt nèt nada, pasó e sa ku su batayanan ta Dios ta bringa nan p'e. Awe mi ruman, mi ke invitá bo pa nos bai den un palabra di orashon. Poderoso Tata ku ta bai den alturanan di shelu, bo nòmber sea glorifiká, o Señor mi Dios. Tata Santu, awe mi ke deklará, Señor Dios, un triunfador riba kada bida. Pero, Señor Dios, pa nos por ta un triunfador, Señor Dios, nos tin ku siña dependé riba bo. Ta p'esei awe, Tata Santu, mi ta pidi bo, Yuda kada persona siña dependé riba bo i laga nan rekonosé, Señor Dios, ku ta abo so tin poder pa hasi milager i maraviya. Danki mi ta yama bo p'e mainta super bendishoná aki, den e dushi nòmber di Kristu Hesus, Tata. Amen.